Tere ilusat pärastlõunat. Minu nimi on Reigo Kimmel, räägin teile 3 teemast täna. Ma alustan ühe looga, mis juhtus selles laiemas mõttes selles ülikoolis 24 aastat tagasi. Leidsin üles 2 pilti. Need on väga vanad pildid ja need on ainsad pildid minu ettekandes, kus ma ei ole kasutanud tehisintellekti. Ja juba ma valetasin, sellepärast, et need pildid olid väga vanad ja väga halvad ja selleks, et need pilte natukenegi paremaks teha, siis ma kasutasin ühte upscalerit, mis tegi need pildid natuke suuremaks. Aga ülikooli eelarve oli peateema ja 2 professorit hakkasid omavahel vaidlema. Ja siis ühel hetkel Andres ütleb, stopp. Ma nüüd tegin siin väikese arvestuse, lugesin kokku, kui palju meid on, arvutasin välja meie keskmise tunni hinna ja see küsimus, mida te praegu siin arvutate, on selle aja jooksul juba rahaliselt lahendatud. Aeg on tegelikult see, mille pärast me väga paljusi tehisintellekti lahendusi kasutame. Kui sama võtame ChatGPT, et teha pikast tekstist kokkuvõtte, me teeksime selle kokkuvõtte ise ka ära, kui me viitsiksime selle kõik läbi lugeda ja analüüsida ja siis kokkuvõtte kirjutada. Ma arvan, et enamus selliseid tehisintellekti lahendusi ongi selle jaoks, et hoida kokku meie aega. Ajal me peame silma peal hoidma ja kui me ülikoolist üldse midagi õppisime, siis aeg on raha. Aeg on konstanteks ja raha seal kõrval muutub, et me saame alati raha tagasi teenida seda aega, mis me kulutame ükskõik kus kohas, kas või siin tänasel päeval siin saalis, laupäeval kell 2 siin saalis olles, seda me enam kunagi siis tagasi ei saa. There is an AI for that. See loodi alles mõni kuu tagasi ja see on kogunud juba üle 10 000. Siin paar päeva tagasi oli 13 000 AI-d ja need on need AI-d, millel on siis, mis on mingi veebilehe põhised. Ja siin keegi varasemas ettekandis mainis, et AI võiks olla siis nagu haamer, millega me oma tööd teeme. Haamriga on lihtsam teha. Tegelikult mina mõtlesin kunagi, et tegelikult parem näide on hoopis mootorsaag. Et kui me täna teeme saega töödeks, et siis mootorsaag illustreerib seda, et me tegelikult mootorsaega saame päris palju asju teha kiiremini. Me ei saa teha paremini, aga kiiremini. Nüüd selleks, et mootorsaagi kasutada, tuleb seda osata kasutada. Et mootorsaad on juba tegelikult meil olemas, aga selleks, et seda kasutada, me peame oskama seda kasutada ja meil mõnel juhul ja väga tihti paremate mootorsaagide puhul on vaja ka kütust. Mingi aeg tagasi rääkisin ühel seltskonnale, kus olid peamiselt naisterahvad, siis ma ütlesin, et tegelikult mootorsaag võib olla ka õmblusmasin. Nüüd selleks, et tuua mingisugune konkreetne näide ühest AI-st, millest täna näiteks ei ole räägitud, siis ma toon teile ühe siukse näite, mis mul praegu siin telefonis ka käib. Selle nimi on audiopen, ma panin ta praegu käima, et pärast panen kinni ja siis ma saan ise ka selle jutu kokkuvõtte, mis ma siin täna rääkisin. Ta teeb, see on siis minu arust maailma kõige lihtsam AI lahendus, et sa lihtsalt paned ta käima ja siis ta paned ta kinni. Ja siis ta mõtleb, ta kuulab selle teksti ära, mis sa parasjagu siis rääkisid ja siis teeb sellest kokkuvõtte. Sa võid selle kokkuvõtte teha ajakirjanduslikus stiilis, teaduslikus, humoorikas, neid stiile on päris mitu, mida valida ja ta võib teha seda kokkuvõtte ka teises keeles. Ja päris mitu korda on mul juhtunud see, et mina arvasingi niimoodi väga hästi. Seda võib kasutada ka sõpradega pubi sõlle joomisel, saab ka pärast hiljem teada, mida sa siis kokku rääkisid seal. Et iga 2 päeva jooksul luuakse rohkem sisu kui kogu maailma info aastani 2003. Ja nüüd ma jällegi valetasin, teepärast, et see, kes seda ütles, Erik Schmidt, ütles seda juba aastal, ta oli siis Google'i tegevjuht, ütles seda aastal 2010. Nii et tänasel päeval võib olla see infomaht juba selline, et meie täna ainult selle konverentsi aja jooksul on kogu maailmas loodud sama palju infot kui aastani 2003 aegade algusest. Nüüd minu tänane teine teema on areng. Sest kui aeg on see, miks me võiksime AI lahendusi kasutada, siis areng on see, miks sellest nii palju tänasel päeval räägitakse. Ja selle kohta on mul lugu eelmisest aastast.
Umbes täpselt aasta tagasi ma siis ka katsetasin ChatGPT-d ja võib-olla mingit Midjourney't või mingit pildi asju ka ja ma sain aru, et no tore, aga no ei ole päris see. Ja siis ma ütlesin sõbrale, et kuule, et vaata, et kuna ma ise tegelen hästi palju videoteemadega, et kuule, et varsti tuleb selline asi, et ma kirjutan selle sama mõtte, näiteks nagu siis ülesande viiba või see eesti keeles on prompti asemel. Ja siis ma saan vastuseks on video. Et 3–5 aasta pärast, ma arvan, et siuke asi tuleb. Ja see asi tuli kuu aega hiljem. On selline lahendus nagu InVideo. Ja see on siis siukene hästi lihtne asi, mida te kõik võite proovida, kes tahab mingit video teemal AI lahendusi kasutada, saad isegi tasuta proovida. Mida ta siis teeb, on see, et ta võtab sinu mõtte, siis keelemudel joonistab sellest kokku siis videos oleva peale loetava teksti, siis järgmisena võtab ta sellise heli mudeli ja paneb selle heli sinna peale ja kolmandaks, mis ta siis eriliseks teeb, on see, et ta siis võtab peamiselt Storyblocksist, pildi ja videopankadest võtab siis need kaadrid, mida siis mis hakkavad seda teksti siis nagu iseloomustama. Ma vaatasin, et kaadreid Storyblocksis oli vist 2,2 miljonit. See pilt on aga ka maailma kõige esimene pilt, see on tehtud 1839. Ja see pilt on eriline sellepärast, et keegi juba teab, ei tea. Maailma kõige esimene pilt, koma, neist ära. Milles see on Pariisis tehtud, maailma kõige esimene pilt, milles on kujutatud inimest või inimesi. Ehk siis see äriaeg oli 10 minutit, tegelikult Pariisi tänavad olid rahvast täis, aga need kaks, seal on Kinga Viksi ja tema klient on ju, või Kinga Poostaja, et nemad olid siis 2 inimest, kes jäid pildi peale. Aga selle pildiga ma tahangi rääkida fotograafia sellest arengust, mis 200 aastat on olnud. Me kõik teame täna, et me saame ise pilte luua, me saame AI abil pilte teha. Mis juhtus piltidega? Kui hakati pilte tegema, siis tehti veel paremaid pilte ja veel paremaid ja pildid hakkasid liikuma. Ehk siis tegelikult piltidest sai filmikunst ja televisioon ja kinokunst. Ja mis juhtub nüüd AI piltidega? Täpselt samamoodi, nagu meil tänane päev algas siin, hakkavad liikuma. Mida täna siis AI selliste videolahendustega juba saab teha ja mida saab, ütleme, sel aastal. Et üks asi, mida ma testisin, oli see, et ma tegin endast klooni. Mina tegin hästi sellise odava klooni endast. Et see läks mul ainult mingisugune mõnikümmend eurot maksma. Et ma siis andsin oma hääle, oma pildid ja siis panin ennast rääkima. Aga see oli mõnes mõttes oli ta päris hea, et mõni sõber isegi ei saanud aru, et kas ma siis... Ja suhteliselt hästi saab ka oma häält kloonida. Saab rääkida teistes keeltes. Mina olen rääkinud ka päris mitmes keeles, mida ma tegelikult ei räägi. Ja hiljuti me tegime ühele rahvusvahelisele ettevõttele, Lätist oli seal üks peadirektor, kes tahtis siis jõulupeol oli see juhtus, et ta tahtis ka AI võimalustest rääkida ja siis ma aitsen tal teha sellise klipi, kus ta rääkis ka. Tervitas, alguses inglise keeles, siis saksa keeles, siis poola keeles, rumeenia keeles, tšehhi keeles, sest neil oli Eestisse tulnud nendest riikidest soome keeles, mis oli väga naljakas, kui lätlane räägib soome keeles täiesti puhtalt. Seda saame me kõik täna ise teha, selle lahenduse kasutamiseks lihtsalt on vaja 30 sekundilist klippi, kus sa räägid inglise keeles, et täna ta ei saa veel nii hästi aru, et ma räägin eesti keeles ja siis ta tõlgiks selle kohe automaatselt ära. Mida see siis tähendab? See lahendus konkreetselt on siis mõeldud kodulehel chatboti jaoks. Et sa paned endale kodulehele selle, nagu Elisa Annika või kes iganes teile seal vastab, kelle käest küsid, paned selle videoks. Ehk siis sa küsid küsimuse ja sulle vastatakse pildis, helis ja võib-olla ka tekstis, kui soovid. See tähendab, et tehisintellekt on jõudnud täna sellisele tasemele, et ta suudab reaalaja videopildis sulle vastata. Lapsed, kuulake nüüd. Tehisintellekt räägib teile muinasjuttu, mitte keegi ei ole seda muinasjuttu varem kuulanud veel. Juba on olemas lahendus, mis reaalaja videopildis seda teeb.
See tähendab, et kui nüüd paneme need kaks asja kokku, tehniliselt on see täiesti võimalik juba, siis me saame rääkida selle pildi, meie valitud pildiga, näiteks muinasjuttu võiks rääkida rebane või Eesti president või mõne muu riigi president või näiteks mina ise. Endast saad klooni teha, enda häälegi kloonida ja panna rääkima seda juttu, mida sina võib-olla räägiksid. Nii et eks seal on natuke eeliseid, aga tegelikult võiks oma lastel ikkagi muinasjuttu ise vist rääkida. Üks preili, kes meil siin juba ekraanil oli, aga temast väga pikalt ei räägitud, on siis Aitana Lopez. Tema on siis 25-aastane, ta oli siin meie eelmise ettekandja juures. Instagrami modell, kellel on siis midagi 200, peaaegu vist 300 000 jälgijat, ehk inimesed on hakanud jälgima piksleid, mitte siis persooni. Ja isegi üks tuntud Hispaania telesaatejuht siis kutsus preili välja, saatis siis turundusagentuurile sõnumi, et kas sa tuleksid minuga, mul on 5 miljonit jälgijat Instagramis. Ehk siis selliseid asju on juba päris palju, aga järgmine samm, mida kõik need tehisintellekti suunamudijad tegema hakkavad, on see, et nad hakkavad liikuma, rääkima. Kui me siis enam aru ei saa, mida nad teevad ja kui nad hakkavad tegema seda reaalajas, no siis me peaksime rääkima ka kõikvõimalikest AI ohtudest. Ei olnud mitte kedagi, kes sellest lahendusest ei rääkinud. Samas me ei saa siiamaani seda kasutada. Süsteem on täpselt samasugune. Tuleb sul kõigepealt tekst, siis tuleb sulle see peale lugemine ja siis need kaadrid mitte ei võeta kuskilt videopankadest, vaid need kaadrid luuakse siis tehisintellekti abil. Mis tähendab, et me saame ise hakata tegema näiteks mängufilme. Tee mulle Tõe ja õiguse teine osa. Ja see oli nüüd AI poolt loodud või tegelikult AI loo seda. Inimesed teevad. Inimesed kasutavad AI-d, et luua siis nagu videomaterjali ka. Ja see oli 50 AI kunstnikku olid teinud ühe Terminator 2 mingisuguse paroodia. Ja nad olid näinud sellega vaeva mitu kuud on ju. Seepärast, et iga sellest kaadrit sa pead seal nende tänaste lahenduste juures, nad kasutasid põhimõtteliselt, ütlesid, et kasutasid kõiki võimalikke AI nagu videolahendusi ja pildilahendusi, et midagi liikuma panna. Ja siis, kui nad sellega valmis said ja eetrisse läksid, just nädal enne tuleb välja, või 2 nädalat enne tuleb siis uudis välja, et näed, nüüd tuleb meil Sora ja siis kõik vennad vaatasid, et ja siis vaheta ära kõikides kaadrites, mis sa lõid, see näiteks see mees, selle naise vastu. Minu 3. lugu on jällegi vana lugu. Aastast 2007 ja loomulikult on siin tegemist pildiga, mis on originaalpilt töövestlusest, kus ma käisin. Ja ma arvan, et see lugu läheb tänaste teemasse, võib-olla tänase kogu selle konverentsi programmi võib-olla isegi kõige paremini. Et mitmetel meist on võib-olla tulevikus ees mõned töö otsimised või töökoha vahetused ja aita ennast tulevikku tähendab selles võtmes seda, et teil ei ole vaja neid Kristosi ja Raigosi ja neid abilisi. Et kui lähete töövestlusele, siis ja küsitakse teie käest midagi. Kuidas sa teed ära selle asja? Või kuidas sa oskad seda teha? Lahenda see küsimus. Siis ütletegi, et selle küsimuse ma lahendan selle AI-ga, selle asja ma teen teise AI-ga, selle 3. asja, näiteks selle pildi, ma panen Midjourneys kokku ja siis ma kasutan näovahetust, et panna enda nägu sinna, siis ma teen ta natukene suuremaks teise programmiga, ehk mul on iga asja jaoks oma siis tehisintellekt olemas. Ma arvan, et siis hakata vestlema ka tulevase tööandjaga, et kas sa hakkad homme tööle või siis juba täna pärast lõunast. Mind on need väga mitmed lahendused aidanud, ma arvan, et on aeg oma ettekandele punkt panna ja hiljem kuulata, mida ma siis täpselt täna rääkisin. Aitäh! Kui on küsimusi. Jah, olen saatnud ühe meili küll sedasi, et ei lugenud läbi, mida ma siis lihtsalt copy-pastina ja siis sain kohe sellelt, kellele ma see kirja vastu saatsin, sain
vastuse, et ole hea, et räägi edaspidi minuga nagu inimkeeles. Mina näiteks olen lugenud Apteeker Melchiori 10. osa läbi juba. Et seda Argla ei ole veel kirjutanud, ma ütlesin, et tee mulle see raamat, kõigepealt tee sisukord, nüüd on esimene peatükk, teine peatükk, kolmas peatükk, ma lugesin ikkagi päris pikalt, aga siis ma sain aru, et see stiil kindlasti ei olnud veel sama, aga ma arvan, et kui Argla raamatut anda nagu see kirjastiil, anda talle sisse teksti kujul, siis see võib-olla tuleb. Ma arvan, et kogu selline audiovisuaalne maailm hakkab väga palju muutuma. Siin hiljuti USAs üks meediamagnaat otsustas, et ma ei tee ühte filmi või filmistuudiot laiendust, mis oleks maksnud $800 miljonit. Et ta nägi neid Sora videosi, vaatas, mul on stuudioehitus, jääb ära. Ehk siis 800 miljonine investeering, Eesti Filmiinstituudi kogu eelarve on 12 miljonit aastas, jäi sellest ooperist välja, sellepärast, et üks inimene nägi neid samu Sora videosi, mida me siin alguses vaatasime. Suur aitäh sulle, teeme veel kord aplausi. Aitäh!